find out if kulakhe ikhala ingaba uyandiva na. Samkelisiwe ukhona? Oh, hi, Thandi. Diakova. Hello, hello. How are you, sissy? I am well, thank you. How are you? I am very, very well, thank you. We are going to be starting the conversation, ke ngokuba sikunike ithuba, just to tell us a bit about yourself and also how you got into the space of business. So how did you end up in the business space? What happened? All right, thank you. Samkelisiwe Ngqinambi. Ndikhulele Mhm. eKing Williamstown. And yeah, ndiye ndafunda ke ndine-high certificate in mechanical engineering. And then ndikhula with seven siblings. I am the first one of seven. Wow. So yeah, ndiye I've, ndafunda I've always and thought then I have always thought I have the highest because we are six, so you beat me. Mm-hmm. sorry. So Yes. yeah, so ndithe ndisakhula ke nyhani, fortunately ndafumana umsebenzi 3 months after ndiphuma esikolweni. Phofu ndikhayela umsebenzi nje ndiwufunela uDisemba nje xa ndingenzi into. Fortunately, three Mm. months after ndiphuma esikolweni ndafumana umsebenzi. And then while ndiphangela ke ndenza ii-promotions, ndenza iintoni ecaleni nje for uba ndibe nemali for during the month because imali iphelela ke rent neentoni without the internship. Yeah. And then I started doing her. Ndathi ndisaphangela ndinjalo ndiqonda ingathi izandilibazisa le nto yolinda i-month end. Okay. That is. And then, yeah, that's how I got into business space because ndandiqonda bana le mali iza once and then iphelela on transport and ntontoni. You know, you want experience and stuff, but ke ngoku awunayo imali and ndiyakhula. And then into yophangela kumane ufumane into le i-contract phinde iphele ufumane ngqonde umntu uzoba Mm. mdala apha Yeah. engenazinto. So Mm. ndawungena ke-business ke because I think eyona nto I didn't want to ndingafuna uphangelela i-rent and Sure. yeah and essentials, yeah. All right. That's really beautiful. I think, abantu ndiye ndiyithethe all the time that laa nto yalaa mali iza kanye sometimes find a way to get extra income, even though ewe you are like uyaphangela somewhere, but find a way to get an extra income because laa mali is never enough. It's Ayoneli tu. never enough. Like it's never enough. You And I don't know uba ngubani lo asiqhathayo wathi kufuneka sipeye kanye ngenyanga. Like we are groomed to think that that's the only thing ekhoyo nje apha elifini kufuneka sipeye kayi-one, and that's it. But when you go into the space of business, ungapeya nanini na. I'm sure ngoku ungasixelela uba wena namhlanje ungavela upeye because you can actually get money today. 2 days later kuphinde kungene enye imali yenye into, from the items that you're selling. correct. That's right, Sana. Because things are different ngoku. Awusaphila elaa hlobo wawuphila ngalo like 3, 2 years ago. Life is Mm, different. You are able to do izinto different. And even mm, from the things that you were doing ngoko, akusafani nangoku. Because, mm. yeah, man. Economy ikhuphuka Yeah. izinto a lot more expensive. Cost bevuka, things are getting more expensive. That time Mhm. isalary iqingile endaweni eyi-one. Oh, Ayinyuki and yona iyacinga. iqingile. you know. But anyways, tell us about e-products okanye ii-services oziofrishayo within your business, u-BTS. Yintoni exactly umntu xa enkqonkqoza esithi, okay, Samke, I want to support your business, wenzani? How would you answer that question? Okay. You know, our sense of business, into endiyifundileyo is that uyayenza ibhizinesi Mm, uyenze ude ube great kuyo. You know, when you do something and then you're great, and then izalenye ngokwayo sure. ongakhange uyicingele. Because when I started i-business, ndayiqala with braids. And then because mna ndingumntu orayithi ke ndingumntu ozithandayo iinto ezinice. And say technically Ndiyayithanda impilo. right. And All I was doing right. promotions on the side. Ndimane ndisenza Mm, promotions until
This other time, lo mlungu wacela uthetha nam lo we-promotions, and then wathi bana sifuna ube usubcontract apha kuthi. Nto. And I'm like, okay, into leyo. Andinoba kuthini subcontract. So fast forward ke ndasebenzela enye icompany, subcontractor, and then I am running my own promotions company. And then yeah, and I have employees. Employees. As You the are the full employee. time that are doing PayJoy, and then I have part time as well. By benzo cook not fees and Antonium. And then to turn seklondo, and then I started a braiding business, which is braids by Samke. And then that in Sazenza, God pulled through save again, everything. Then I could cab business for a car, Nayazalenye with to Londo. And nje loo nto isenzeka ndabona igap in the market and hey ziyathengisa iiteki and ziyahamba athi chwa, and then selling sneakers, and now ndisanda ngena kwi-hair business. And you andisazi soli kathini ndiqale kudala kangaka. Because it's going. Yes, so ke umntu afuna ii-services zam uyayazi ubana uSanke sells her, she's doing braids, she is selling sneakers. Okay. Yes, ndifumene nenye iplug ngoku yothengisa i-luxury items ngee-prices ezi-right. So I have your crochet pots, your glasses, cups, yes, and more. Ne? Beautiful, beautiful, beautiful. Thank you, You know, Mama. when you get into the space of reselling, abantu abaninzi, they say they struggle with getting suppliers. Talk us through your own journey. Was it really that difficult? Is it easy? Did you get scammed along the way? You know, what happened? Okay, so nabubo bam ndiqala uthengisa iiteki. Okay, actually ndajoyina i-reseller group. And because mna ndingumntu ozindwebeleyo ke, okay, ndajoyina nenye itshomi yam like, ntombi makujoyine wena kule reseller and then uze nee-prices kum, and then sizabe sijoyine soyi-two, nawe ube nebhizinisi yakho nawe ube nebhizinisi yakho. Okay. Ndisajoyina ke kuthe kusenjalo but omnye umfana neyakhe ireseller ndathi and then wabe ene-prices that are lesser than le bendikuyo. Cheaper. Ndajoyina kuye. So kuthe kusenjalo, no, I didn't Kuthe really struggle. kusenjalo, No, I didn't. Okay. You didn't struggle. Yeah, I That's really didn't. nice. And That's really then nice. ithe isaqhubeleka loo business, ndafumanisa uba ii-supplies ezininzi ziphi, ntontonton. And I was like, okay, now it's time to move to Joburg, where suppliers are, where the warehouses are, where everything is. And then I was like, oops. And yeah, I'm in Joburg and I deal with suppliers directly. The warehouse in Nakanditigindo. And Gemini, I take like orders and the chilo I target yami and is 10. Take my car, they drive in the amendel and the orders. So zange ndistruggle shame. Just that ndaye ndafumana into ndaye ndajoin i-resellers group, and then it was a bit expensive. Ndafumana enye engcono, and then now ndikwengcono kakhulu indawo. Yes. All right, all right, all right. No, that's great. Let's talk about indlela odilisha na. Let's talk about the way you deal with e-customers. Sabaleka isiXhosa. Indlela oyisebenzisayo ukudilishana ne-customers. Let's try that. How do you ensure customer satisfaction? Because e-customers, without your customers, you don't have a business, and you need to always make sure that zona lonke ixesha. So when wenza njani uqinisekisa into yobana they are always satisfied all the time? Oh, that's a tough one because I'll you cannot satisfy all your customers, first of all. The current customers is very demanding. Oh, bethuna. Uthi usadilishana ne-customer ithi ndicela undithumelele zonke iiteki ozithengisayo. Ugqiba kwakhe angakhethi neyi-one. Oh my gosh. So man, and yes, I take it as a client esiza mna. If umntu udifferent ndidilishana ngendlela yakhe le i-different,
And then I lose Mm. some of my customers because more especially with i-braids, ezinye ndiyaziluza because sichaza ixesha bana, okay, ngo 7 o'clock, 7 a.m. cela ube lapha. And then umntu nge-7:20 athi usayovasa iinwele. And then nge 9:15 athi on my way. Uqonde, yho, ndimchazele ke mna bana, no, my love, andizoba sakwazi ukwenza because I deal with time. Uzawuthi Kwenye client, appointment alone. exactly, uzawuthi customer, i-client ka 10 a.m. xa wena. So zikhona ii-customers endizidisappointayo, and then zibe khona ke ngoku ezi ndizigcwalayo ngam because umntu uba phaa ngo6:30 xa ndiphe ngo7, ndithi ndisalele ndisagqibezela ubuthongo wam, umntu wam selapha. And then Mm. with sneakers, I don't want to lie, Shem. Yeyona business eshelelelayo lena. Awufani udibane umntu uyazazi uba uzofuna i-Air Force One, thenga iteki yakhe aphume ecaleni and then agriferishe. Especially ke thina Mm. bantu sinebhizinesi ekhawulezayo. Uyayazi umntu uba ode iteki namhlanje, chances are ngemini ethile uzoyifumana. So yeah, Oh, sure. Quick yeah. service. And what would you say is the most challenging thing you've ever come across in your business? Yho, kusebenzisa i-profits sana. Yho, that is Uthini? very challenging. Kutya imali yakho, i-profits. Oh. Because you know you plan. Singabantu abaplanayo mos thina because uyayazi bana awunamphambili. This is le imali izokwenziwa like zii-cabs ngenyanga uzoyisebenzisa on fares ntoni ntoni ntoni, and then iyeke saving. And then ke ngoku ezokwenza ngu-BBS uyayazi uba uzoyithi, and then uvele uyinqwamze. Mna ke ndingumntu uba ndibona into entle ndivele ndiqonde, ayikhona laa mali, ndizayisebenzisa intweni ethile ngayo. Awukho right, Shem. Ayibalulekanga i-air fryer, ndinayo i-Portugal, ndinayo i-oven. Ngoku ukuzoyisebenzisa kwi-air fryer, I am that kind of person. But yho, yintoni enye endinothi iyanditshalenja na. So Ayothi it's besides the uthi financial imali, and yeah, besides uthi imali, Mm. and what else? I'm sure it's called challenges, man. You know, when you don't have the means zofumana into efuna i-client ngoku, and then uyithembise for i-client uba no, it's fine Thandi, on Friday uzabe sendidilivarishile, ugqiba kube Thursday awukabi nayo i-product, and then you have to make meals because kaloku uyithembisile i-client. Oh, wow. Mm. Yeah, I face Mm. those a Eish, lot. real challenges, real challenges. Yeah, yeah. Mhm, mhm. What would you say to people who think that running a business is easy? Ngathini xa the people that have got a perception that no, samke bapholile phaa kwi-business, hayi kumandi sana bayachabelezela yonke into ilula. What would you say to someone like that? I get that a lot, more especially from braids. Kuthiwa wena Samke, ayipheli imini ungena-clients ntontontoni, inoba wenza njani. Eyi, that time ndangekabi nayo ne-Instagram account for i-braids, ndizenza nje mna into endinoyithetha emntwini onjalo, ndingamcebisa uba abe very consistent. Like, even Mm. if you poster on like on socials and then like you-1 or 0 like, continue. People see you. And another thing, make Mm. sure bana le nto uyenzayo, like noba yintoni, uyenza kakuhle. And ungoyiki ukwenza mistakes. Because nathi we make mistakes. Athi umntu ubani, ntontontonton, wena your business is doing well, ntontonton, ube uqonda, oh sisi, uba ubuyazi ngapha kwayo uba I have things to do. Mna ndiyathanda no-translation. Ndivele ndithi khwaso, ndilibale noba ndine-orders that I need to deliver, ndihambe. So umntu abengayazi noba tonton. So umntu ndingamcebisa ba if ufuna ibhizinesi ibe ngathi ngcono, ayinamaginyeginye kakhulu, be consistent and make sure that you're great at what you do. I-services zakho must be as quick as possible and communicate with your clientele. Abantu bafuna i-communication because there's people. Yes. Umzekelo, ngoku bendiqala uthengisa inwele, iphaseli iye yalahleka with the-courier guy. Ndithi Oh my word. imane isithi client yam, Samke, kuphela i-2 weeks zikafika iinwele. Onde hayi bo, only to find out uba ilahlekile bendingayihoyanga noyihoya.
And then ndadilivarisha sekukudala ndizama uyicommunicate ke ngoku mntase ngicela undixelele mani le courier ntontoni ndiyazi uba ucourier guys ke wathini. And ndanyanzeleka uba ndithenge ezinye iinwele. So it's very good to communicate with your people. Thetha nabo abantu bakho because ngabantu aba. Yes. Yeah, All right. thanks. Wena wenza njani ke ngoku to market your business? What strategies osebenzayo currently to market your different businesses? Okay. Firstly, with e-business braids, iyazimaketha yona. I don't even need to market my business. Ndenza umntu, isandla sami asifani nezinye ke. Kwa isandla sabantu endisebenza nabo asifani nezinye. So if wenze i-braids kum, uzothi uzihambela phaa undiphathele ii-clients eziyi-100 ngokwakho. Isandla sami siyazimaketha. And Wow. the only reason I opened an Insta page for e-braids, benzela umntu xa engazazi uba ufuna ukwenza ntoni abone phaa kwenza braids zenziwe ndim uba, oh, actually I can go for this style. Not because ndiyayimaketha uba ntonto, no. Umntu mna akazi nepicture yakwa-Instagram eyenziwe eAmerica xa efuna ukwenza komi braids. Ungena phaa ku-BBS ugqiba kwakhe athi sesindicela ukwenza ezi braids. So for i-braids no, andimakethi andithini. And then hey, for inwele, I buy the hair, ndizifake apha entlokweni yam, take videos, post them, and then post them on all my socials, ke sana. Like your Okay. Instagram, Facebook, ntoni, and I do that 2 times a day. And if ndilibele uyenza mhlawumbi phaa ngo-4 okanye 5 late, abantu betshayisa bejonga ii-socials zabo, ndiyenze nango-11 ebusuku. I post again for the second time. Yes, that's how I market my business. Thank Wow. you. And iyasebenza Right. into ye-social media. Ungazucingela because you're not getting likes, people will not DM you, people will not call you. People are gonna call you ngoku into ibhalwe 0 likes. Ugqiba kwakho ufind out ibana i-video yakho has 10,000 views. 2 likes. Ungazucinga ayisebenzi ke loo. Yes, that's how I market my business. And then Wow. ezinye ibhizinesi ke azidingi noba ndizimakethe ngokwam, ndiyothuka ezinye izinto ndizothuka ezixesha lihamba ba, oh, okay, nice, sinayo nale service. Because because people, my staff sam is abanye bakwa-Game, abanye bakwa-Pep, abanye bakwa-Mr Price. So zenziwa, it's an in-store promotion okanye ezinye zibe online andizazi nozazi, ndive nje uba okay, upage has introduced this ntoni, yeah. That's how I market my businesses. And Beautiful. also, mna uba wandibhesa ke kwelo cala, I have friends. Iitshomi zam uzathi umntu, makwenza kusamke. Ufuna nto? Usamke sells them. Intle ke iquality yenwele zikasamke. Bayakumaketha. That's beautiful. Bayandimaketha. Yo. That's nice. That's really nice. All Yeah. right. Let's get towards wrapping up the conversation. Sikufumana P, how do we contact you? Which details do we use? Ukuze sikufumane to make use of your services. Samke uxakile. Okay, so on Facebook, ndimo okanye nguwe? Ndiyakuva ngoku. Okay, great. So on Facebook, ndinguSamkelisiwe Ngqinambi. And on Instagram, ndinguSamkelisiwe Ngqinambi. On TikTok, ndinguSamKeNgqinambi. And my business number, is 083 485 4623. Yes, that's my business number. You can call or text that number on WhatsApp and oh yeah. All right. Thank you, Samke, for coming through and having this conversation with us. Siyabulela kakhulu ngexesha lakho. All right, Mama. Thank you. Thanks. All right, people of Louis Community Radio.